Oke guys, sekali ini akan lihat di meja ini. Oh, ini ini sama tuh wah ya, ada ban kagak guna juga nih. Oke, dan ya kita akan unboxing yang lain. Finally. Oke. Robek apa dah? Oh, ini dia. Bocil ini. Dan yang terakhir ini dia. Halo. Kita lihat desainnya dulu. Wih, buka tutup enggak? Zaman nih. Ini dari bannya, nose-nya, knalpotnya, mulutnya, matanya, engine-nya. Itu yang gak suka ini sih. Ini yang gak suka. True Hot Wheels. Hot Wheels pertama gua nih. So ini ya. Ini plastik atau ini sih? Ini besi. Ini metalik. Green line metalik. Boy. Wih, taknya kita taruh. Summon sampah, aduh, summon sampah. Kakak ada dan ya ini dah. Lagi nggak enak badan nih, sakit perut lah, capek lah. Kapan anda bersin ini? Oh, ini dah kita. Ini mulai dari favorit ke ini sampai ke idaman. Namanya Tot Twin Mill. Kalau ini namanya namanya sekarang namanya sih mereka beli ini warna beda aja nggak apa. Ini tuh kebalik ya. Krokron Primron. So inilah kita akan taruh di pengoleksi Hot Wheels gua ya. So ini dia. Ini kita taruh ini ya. Nah, kita taruh kayak gini. Lagi naruh ini.
Ini ada nggak? Ini enggak. Ini dah. Deng deng deng. Mau ke antar ke WA dah. So itu dia. Sama mati lagi apa tuh? Thank you yang sudah menonton. Jangan lupa like, subscribe, or turn on notifikasi agar tidak ketinggalan video-video baru lagi. Dan ada bunyi guys. Bye.